Ombak besar menghantam pantai tanpa henti. Seiring kehidupan berkembang di tepi laut. Di tengah gemuruh lautan, para nelayan yang sudah berpengalaman dengan tekun memperbaiki jala mereka. Tangan mereka menenun kisah-kisah tentang laut. Budi muda mercusuar keberanian, menyiapkan perahunya, menghadapi tantangan lautan dengan tekad yang tak tergoyahkan. Di dalam rumah Budi, cahaya temaram lampu minyak menciptakan bayangan panjang yang menari di dinding, menyelimuti keluarga dalam suasana yang penuh kekhawatiran. Budi memecah keheningan dengan gumaman lirih. Hasil tangkapan hari ini sangat sedikit. Istrinya menanggapi dengan nada prihatin namun penuh tekad. Kita harus mencari ikan lebih jauh lagi. Aroma sederhana dari hidangan di meja makan bercampur dengan keheningan yang mencekam, menciptakan gambaran kehidupan yang sulit, namun penuh cinta di rumah Budi. Perahu Budis membelah perairan gelap laut selatan, berlayar menjauhi pantai di bawah langit yang tampak cerah. Kendati malam itu tenang, Budi dihinggapi kegelisahan yang tak dapat dijelaskan, mengisyaratkan adanya bahaya tak terlihat yang mengintai di balik permukaan yang tenang itu. Di balik kegelapan malam, laut-laut selatan bergejolak hebat saat badai tiba-tiba melepaskan amukannya. Perahu kecil Budi menjadi mainan lautan, terombang-ambing di tengah gempuran badai yang tiada henti. Melawan segala rintangan yang tak dapat diatasi, Budi berjuang untuk mempertahankan kendali. Siluetnya merupakan bukti ketangguhan manusia di tengah badai. Laut yang mengamuk menelan perahu Budi. Budi menemukan dirinya terdampar di sebuah pulau tak dikenal. Sisa-sisa kapalnya berserakan seperti mimpi yang hancur di sekitarnya. Kebingungan terukir di wajahnya. Budi memulai perjalanannya di sepanjang pantai. Setiap langkahnya merupakan bukti meningkatnya ketakutan dan ketidakpastian. Pantai tak berujung membentang di hadapannya. Panggung kosong memperkuat kesendiriannya saat ia bergulat dengan nasib tak diketahui yang menanti. Budi memasuki hutan yang dipenuhi pohon-pohon aneh berdaun ungu gelap. Aroma bunga yang belum pernah dia hirup sebelumnya menyambutnya. Di pantai Pulau Misterius, Budi terpukau oleh seorang wanita cantik berpakaian hijau muda yang berdiri termenung menghadap ke laut yang luas. Dengan langkah hati-hati, Budi mendekati wanita itu. Jantungnya berdebar karena penasaran dan sedikit kegugupan. Saat senja turun di pantai Pulau Misterius, angin sepoi-sepoi membawa rahasia laut melalui ayunan pohon. Bisikan angin menari di antara pepohonan palem, membawa janji mistis saat matahari terbenam di bawah cakrawala. Pernyataan mistis bergema di udara. Selamat datang di kerajaan laut, nak. Budi berdiri di keraton laut yang mempesona. Istana di bawah ombak yang berkilauan dengan cahaya dari dunia lain. Di suatu momen pencerahan agung, Nyi Roro Kidul muncul. Suaranya bergema di seluruh istana. Selamat datang di kerajaanku, Budi. Nyi Roro Kidul menyatakan kekuasaannya. Di sini, di bawah ombak, aku berkuasa. Di dalam kamar Budi, kelelahan dan kantuk memayungi Budi. Sementara Nyi Roro Kidul mendekat dengan tatapan yang menyala-nyala. Di pantai selatan yang tenang, sebuah penemuan mengerikan mengguncang ketenangan pagi. Perahu Budi yang terdampar menjadi bukti bisu dari tragedi yang tidak terduga. Di tengah kekacauan, ketidakhadiran Budi yang mencolok menambah rasa sakit hati. Di pesisir laut selatan, seorang nelayan sendirian mengintip ke dalam kegelapan yang diterangi cahaya bulan. Firasat buruk menggantung berat di udara. Harapan berseri di mata sang nelayan saat ia melihat Budi terombang-ambing di antara ombak, bagaikan mercusuar kelegaan di tengah hamparan lautan yang sunyi. Namun saat Budi mendekat, perubahan yang mengerikan terungkap. Tatapannya kosong, senyumnya meresahkan, topeng dari sesuatu yang tak diketahui. Di desa nelayan, bisikan-bisikan pelan tentang pemilihan Budis oleh Nyi Roro Kidul menyebar seperti api di antara para nelayan, menimbulkan bayangan yang tidak menyenangkan di tepi pantai. Ketakutan dan tahayul mencengkeram hati penduduk desa saat mereka bergulat dengan nasib salah satu dari mereka yang dipilih oleh Ratu Laut Mistis. Di pantai selatan yang luas, para nelayan menjauh dari perairan yang mengelilingi Pulau Misterius, dihantui
oleh bayangan yang menjadi korban berikutnya. Ketakutan dan tahayul menyelimuti wajah para nelayan, karena bisikan tentang kekuatan jahat pulau itu beredar di antara mereka. Pulau misterius berdiri sebagai pengingat yang menyeramkan akan bahaya yang mengintai di bawah ombak yang tenang, menunggu mangsa yang tidak menaruh curiga. Di pantai selatan, seorang nelayan tua berdiri dengan wajah penuh kekhawatiran, menatap laut yang gelap dan bergelombang, menyimpan kisah Budi dalam ingatannya. Kisah Budi, sebuah legenda yang diwariskan dari generasi ke generasi, hidup dalam ingatan mereka. Laut yang gelap dan bergelombang menjadi saksi bisu dari legenda yang terus hidup. Di tengah cahaya halus laut selatan, Budi berdiri terpaku, tatapannya kosong, sementara senyum aneh menghiasi bibirnya di hadapan Nyi Roro Kidul. Di alam gaib ini, tatapan kosong Budi dan senyum meresahkan mengisyaratkan hilangnya jati diri yang mendalam, dibayangi oleh kehadiran Agung Nyi Roro Kidul. Kedalaman lautan menyembunyikan rahasia. Karena senyum aneh Budi mencerminkan kekuatan dan misteri yang tak terduga dari Nyi Roro Kidul yang legendaris. Di desa nelayan, matahari yang bersinar terang memancarkan warna keemasan. Saat anak-anak bermain di pantai, tawa mereka menggemakan kisah Budi dan Nyi Roro Kidul. Mata anak-anak terbelalak karena takjub saat orang tua mereka merangkai kisah epik Budi dan Nyi Roro Kidul. Imajinasi mereka dipicu oleh legenda kuno. Ombak yang tiada henti menghantam pantai, menyembunyikan misteri yang tak terduga di dalam laut selatan. Bayangan menari di bawah ombak, mengisyaratkan rahasia yang terkubur jauh di dalam pelukan lautan. Laut selatan membisikkan kisah-kisah legenda yang terlupakan. Permukaannya mencerminkan rahasia masa lalu. Di dalam rumah nelayan tua, cahaya lampu minyak menari di wajah keriput seorang kakek saat ia duduk bersama cucunya, menciptakan suasana penuh kehangatan dan misteri. Dengan suara serak namun bijaksana, sang nelayan memulai kisahnya. Dengarkan baik-baik, cucuku. Ia akan menceritakan kisah Budi, seorang nelayan muda yang pemberani, namun juga ceroboh. Laut selatan itu indah, namun juga berbahaya. Sang nelayan memperingatkan. Ia menyimpan banyak rahasia, dan tidak semua rahasia itu baik. Ungkapnya menambahkan sentuhan misteri pada malam itu. Sebuah perahu nelayan kecil menembus cakrawala, berlayar menjauh dari pantai yang aman ke laut yang luas. Perahu itu menari di atas ombak. Siluetnya mengukir keberanian dan harapan di laut selatan yang megah. Laut selatan yang luas membentang di bawah langit siang hari. Janji yang tak terucapkan dan bahaya tersembunyi di setiap ombak. Di kedalaman keraton laut, Nyi Roro Kidul berkuasa. Kehadirannya memancarkan kekuatan dan keanggunan. Postur tubuhnya yang agung menguasai kedalaman samudera. Sebuah bukti bisu kekuasaannya atas segala sesuatu yang ada di bawahnya. Kerajaan samudera bersujud di hadapan ratunya. Suatu tontonan, penghormatan, dan kekaguman di jantung lautan. Pulau misterius berdiri dalam kesunyian siang, menyimpan rahasia yang dalam tentang Budi dan Nyi Roro Kidul. Ombak laut memecah pantai yang tenang, seolah membisikkan kisah yang tak terhitung tentang masa lalu pulau itu. Di tengah pulau, hutan yang lebat menyembunyikan kebenaran yang tersembunyi, menunggu untuk diungkapkan. Di pantai selatan, seorang wanita dalam balutan hijau muda berdiri anggun, senyum misteriusnya menantang kegelapan malam. Bayangan dan cahaya menari di wajah wanita itu, menyembunyikan teka-teki yang lebih dalam di balik senyumannya yang samar. Saat angin laut menyapu pantai, wanita itu tetap tak bergerak. Sosoknya yang tenang kontras dengan alam yang bergejolak di sekitarnya. Di rumah Budi, gelak tawa menari di udara saat Budi menikmati kehangatan kebahagiaan keluarga. Momen yang tertunda sebelum tragedi terjadi. Senyum cerah menghiasi wajah Budi saat ia berbagi lelucon mesra dengan sang buah hati. Suasana penuh dengan kepolosan dan cahaya. Ruangan itu berdenyut dengan kehidupan. Setiap sudut bergema dengan suara harmonis. Sebuah keluarga yang bersatu dalam cinta, tidak menyadari bayangan
yang menjulang. Budi berlayar dengan penuh semangat, tanpa menyadari badai yang akan datang. Tanpa sepengetahuannya, awan-awan aneh berkumpul di cakrawala, menandakan kemarahan alam yang sedang memuncak. Saat angin bertiup kencang, layar Budis bergoyang kencang, memperbesar kegembiraannya di tengah badai yang mendekat. Ketenangan malam hancur tatkala petir menyambar, menampakkan dahsyatnya badai yang siap menerjang perahu kecil Budi. Di jantung keraton laut, mata Budi memantulkan jurang kesunyian saat ia berhadapan dengan Nyi Roro Kidul. Pandangannya terpaku, hanyut dalam kehadiran misterius sang ratu legendaris. Di pantai selatan yang luas, keluarga Budi dengan tulus berdoa untuk keselamatannya tanpa menyadari takdir yang menantinya. Ketidaktahuan mereka membayangi doa-doa mereka, sementara laut menyimpan rahasia tak terduga dari nasib Budi. Setiap bisikan doa bergema di tengah hembusan angin, membawa harapan samar akan kembalinya Budi dengan selamat. Di jantung laut selatan, gelak tawa Nyi Roro Kidul yang merdu bergema, menguasai lautan tengah malam. Ombak menghantam pantai, setiap gelombang membisikkan kisah tentang kekuatan kuno dan mistik akuatik. Di tengah badai, sesosok yang mengancam muncul dari bayang-bayang laut, memancarkan aura kewibawaan ilahi. Di atas pulau misterius, seekor burung melayang anggun, menyimpan rahasia yang belum terpecahkan. Di rumah nelayan tua itu, desahan bergema sepanjang malam saat ia mengingat kisah tragis Budi. Hamparan luas laut selatan terhampar. Ombak tanpa henti menghantam tepian, menjaga rahasia dalam pelukan jurangnya. Setiap gelombang bagaikan pembawa pesan singkat, membisikkan kisah tentang laut dalam saat bertabrakan dengan garis pantai yang terjal. Permukaan lautan, bagai tabir yang menipu, menyembunyikan kedalaman penuh teka-teki di bawahnya. Tempat kisah-kisah yang tak terungkap tertidur dalam kegelapan abadi. Nyi Roro Kidul tersenyum puas, mengendalikan takdir para nelayan dalam malam yang penuh misteri. Di kedalaman keraton laut, kekuatan mistis Nyi Roro Kidul merajut takdir para nelayan yang tak berdaya. Di pantai selatan yang tenang, seorang anak dengan polos mengumpulkan kerang, tidak menyadari kekuatan laut yang luar biasa. Tangan mungil menjelajahi harta karun di tepi pantai, sementara lautan membisikkan kisah-kisah kuno. Tidak terbebani oleh misteri lautan, tawa anak-anak bergema dalam ketidaktahuan yang membahagiakan. Di jantung rumah nelayan, keluarga nelayan berkumpul, menenun harapan dan keberanian menghadapi ancaman lautan. Bisikan-bisikan yang menenangkan dan pandangan bersama membangun ikatan yang tak tergoyahkan. Dalam keheningan mereka bersama, keluarga itu mengumpulkan semangat yang tak tergoyahkan untuk menghadapi amukan lautan yang tak terduga. Di bawah tatapan bulan purnama yang tenang, laut menyingkapkan keindahannya yang menawan dan kedalamannya yang penuh teka-teki. Ombak membisikkan rahasia kuno saat membelai lembut pantai. Masing-masing riak menyimpan kisah misterius di bawah sinar bulan. Lautan membentang hingga ke cakrawala, kanvas mimpi, dan kisah yang tak terungkapkan, yang tak berujung, dilukis oleh cahaya rembulan yang lembut. Di pulau misterius, angin berbisik melalui pohon-pohon aneh, membawa rahasia kerajaan laut. Budi berdiri, tak bergerak di samping Nyi Roro Kidul. Nasibnya telah ditentukan saat ia menyatu dengan kerajaan hantunya selamanya. Siluet abadi, Budi menyatu dengan mistik alam Nyi Roro Kidul, bagian tak berujung dari legenda lautan. Di pantai selatan, seorang nelayan berdiri sendirian, menebar jaringnya ke laut luas yang berkilauan di bawah sinar matahari yang menyilaukan. Saat jaring berputar di udara, harapan dan impian nelayan ikut terbang bersamanya, mencari rejeki di kedalaman samudra yang misterius. Dengan satu gerakan menyapu, jaring meluncur ke laut, mengirimkan riah melalui permukaan yang tenang saat nasib nelayan terikat pada tarikan ombak. Di tengah-tengah rumah nelayan tua, terdengar permohonan hening untuk keselamatan para nelayan yang mengarungi laut selatan. Bermandikan cahaya lembut lilin,
nelayan tua itu berlutut dalam doa khidmat. Wajahnya terukir kekhawatiran dan harapan. Udara dipenuhi ketakutan yang tak terucapkan dan harapan yang membara bagi mereka yang bergulat dengan lautan yang tak kenal ampun. Deru ombak bergema, terus mengingatkan akan kehebatan kekuatan Nyi Roro Kidul. Kehidupan terus berlanjut di desa nelayan, tak tersentuh oleh kisah Budi dan Nyi Roro Kidul. Kehidupan sehari-hari terungkap, sebuah titik balik yang menenangkan bagi legenda laut yang menjulang. Desa itu bernafas, tak menyadari kisah-kisah kuno yang tersimpan di bawah ombak. Di Keraton Laut, Nyi Roro Kidul memerintah dengan kebijaksanaan dan keadilan, menjaga harmoni di seluruh lautan selatan. Wajah Nyi Roro Kidul, sebuah cerminan kebijaksanaan abadi dan keadilan tanpa kompromi, memancarkan ketenangan yang dalam yang menenangkan lautan yang paling bergejolak sekalipun. Lautan selatan, di bawah pengawasannya, menjadi tenang dan damai, mencerminkan keseimbangan yang dia pertahankan dengan tekun. Pulau misterius tampak menakutkan, diselimuti kabut. Reputasinya mendahuluinya sebagai tempat yang menakutkan dan misterius, yang selamanya dihindari oleh para nelayan setempat. Di balik kegelapan malam, sesosok tubuh berpakaian hijau muda berjalan sendirian di sepanjang pantai selatan, pasrah pada kegelapan yang merayap. Dengan setiap langkah yang diambilnya, dia tampak lenyap dalam kegelapan malam. Kegelapan menyelimuti seluruh tubuhnya, hanya menyisakan gema bisikan samudra. Di rumah Budi, momen kebahagiaan sejati terungkap saat Budi berbagi tawa dan permainan dengan anak-anaknya, tanpa menyadari bayangan yang mengintai di balik cakrawala. Ruangan itu dipenuhi gema tawa anak-anak dan kehangatan kasih sayang kekeluargaan, awal yang mengharukan untuk perpisahan yang tak terbayangkan. Tanpa mereka sadari, pemandangan ini adalah kenangan berharga yang membeku dalam waktu. Gema yang tenang sebelum badai hilangnya, Budi turun. Budi menatap langit, pertanda sunyi sebelum badai yang akan mengubah takdirnya selamanya. Di Keraton Laut, Budi menatap kosong ke depan. Hatinya hancur berkeping-keping. Impian dan harapan lenyap ditelan kegelapan. Di pantai selatan yang luas, keluarga Budi mengenangnya dalam setiap hembusan angin, dengan harapan yang tak pernah padam akan kembalinya suatu hari nanti. Dalam tatapan sendu mereka, terukir kenangan indah tentang Budi, seolah ombak yang bergulung membawa pesan rindu yang tak terucapkan. Meskipun waktu terus berlalu, harapan akan kembalinya Budi tetap membara dalam hati mereka, seperti mentari yang tak pernah lelah menyinari pantai selatan. Di balik selimut malam, ombak membisikkan rahasia dari kedalaman kerajaan laut yang misterius. Deru samudra yang tiada henti membawa pesan-pesan kuno, mengisyaratkan kisah-kisah yang tak terungkapkan dari bawah ombak. Pulau misterius berdiri dalam kesunyian yang mendalam, menyimpan rahasia Budi dan Nyi Roro Kidul dalam bayang-bayang yang tenang. Keheningan pulau itu menyelimuti. Setiap bisikan angin membawa gema masa lalu dan janji misteri yang belum terungkap. Di kedalaman pulau, rahasia Budi dan Nyi Roro Kidul terjalin dalam setiap pohon dan batu, menunggu untuk diungkapkan oleh takdir. Nelayan tua itu memejamkan mata, mengenang kisah laut selatan. Ombak yang tak henti-hentinya menghantam pantai, menjadi pengingat akan kekuatan alam yang tak terkendali. Setiap gelombang membawa kisah tentang kekuatan dan ketahanan, menggemakan siklus kehancuran dan pembaruan yang tak berujung. Irama samudra yang tiada henti berbicara tentang suatu kekuatan yang menakutkan sekaligus mempesona. Di Keraton Laut, Nyi Roro Kidul menatap ke arah laut, mengerahkan kekuatannya atas semua yang ada di dalamnya. Tatapannya menembus kedalaman samudra, memerintah pasang surut dan makhluk laut dalam dengan otoritas yang tak tertandingi. Dengan sebuah gerakan, dia mengatur pasang surutnya. Kekuasaannya mutlak dan abadi. Di pantai selatan yang luas, seorang anak kecil bermain riang dengan pasir, tanpa menyadari bahaya tersembunyi dari laut selatan yang perkasa. Dalam kepolosan masa kecil,
anak itu membangun istana pasir, tidak terganggu oleh kekuatan alam yang mengintai di sekitarnya. Saat matahari siang bersinar di atas, kontras antara permainan yang tidak bersalah dan laut yang mengancam menciptakan suasana yang menakutkan. Di dalam rumah nelayan, kehangatan keluarga terpancar saat mereka saling mendukung dalam menghadapi kerasnya kehidupan. Di tengah kesederhanaan rumah, setiap senyuman dan tatapan membuktikan kekuatan ikatan keluarga yang tak tergoyahkan. Dalam kesunyian malam, semangat kebersamaan keluarga nelayan bersinar terang, menjadi sumber kekuatan dan harapan. Di bawah pengawasan bulan, lautan membentangkan pemandangan keindahan yang luar biasa sekaligus kengerian yang menghantui. Lautan terbentang di bawah bulan, indah sekaligus menakutkan. Di pulau misterius, angin menyapu dengan kekuatan yang tak terlihat, membawa serta rahasia dari kerajaan laut yang tersembunyi. Di dalam keraton laut, Budi berdiri tegak di samping Nyi Roro Kidul, menjadi bagian abadi dari kerajaannya yang megah. Di bawah tatapan Nyi Roro Kidul yang penuh teka-teki, Budi mendapati dirinya terjerat dalam pesona kerajaan abadi. Takdirnya kini terukir dalam gelombang. Di jantung keraton laut, Budi menemukan perwujudan keabadian saat ia berdiri di samping Nyi Roro Kidul. Takdirnya kini terjalin dengan ombak. Di pantai selatan yang luas, seorang nelayan dengan penuh harapan melemparkan jaringnya ke laut yang berkilauan. Jaring itu melayang di atas air, simbol harapan untuk rezeki yang melimpah dari laut yang tak terduga. Menunggu dengan sabar, nelayan itu berdiri tegak. Siluetnya kontras dengan cakrawala yang luas saat alam menyembunyikan rahasianya. Di jantung rumah nelayan tua, seorang nelayan tua dengan sungguh-sungguh memohon kepada surga, memohon perlindungan bagi semua yang berani mengarungi laut selatan. Tangannya yang lapuk tergenggam erat, permohonan diam-diam memohon belas kasihan dan bimbingan bergema melalui kegelapan yang tenang. Tatapan matanya yang serius terangkat, ia mempercayakan nasib para pelaut yang jauh ke hamparan langit malam yang tak terbatas. Ombak menghantam dengan dahsyat, terus mengingatkan akan kehebatan kekuatan Nyi Roro Kidul. Lautan bergemuruh, gema abadi legenda, mengintensifkan ketakutan nyata di malam hari. Di tengah badai, roh Nyi Roro Kidul muncul, penjaga sunyi dari kedalaman kegelapan. Di desa nelayan tersebut, kehidupan tetap berjalan seiring dengan legenda Budi dan Nyi Roro Kidul yang masih ada. Bisikan Budi dan Nyi Roro Kidul bergema di setiap ombak, menjadi pengingat cinta dan kehilangan yang menghantui. Hamparan lautan luas mencerminkan kisah abadi Budi dan Nyi Roro Kidul yang terukir abadi dalam jiwa desa. Di keraton laut yang megah, Nyi Roro Kidul memimpin dengan kebijaksanaan abadi, menjaga keseimbangan laut selatan. Saat Nyi Roro Kidul mengawasi kerajaannya, tatapannya memancarkan kekuatan dan kasih sayang, memastikan harmoni bagi semua makhluk laut. Di tengah keagungan bawah laut, Nyi Roro Kidul berdiri sebagai simbol harapan dan keadilan. Nasib kerajaannya terukir di hatinya. Pulau itu tampak menjulang, diselimuti misteri dan ketakutan. Mercusuar, menghantui yang dihindari oleh semua orang yang mengarungi lautan. Di pantai selatan, seorang wanita dalam balutan hijau muda berjalan sendiri, menghilang ke dalam kegelapan malam yang misterius. Langkah kakinya bergema dalam kesunyian saat dia berjalan menuju tak diketahui. Setiap langkahnya ditelan oleh malam yang gelap. Sosoknya yang menghilang menjadi satu dengan malam, meninggalkan hanya kesan dari perjalanan yang penuh teka-teki dan janji. Di rumah Budi, simfoni tawa dan kegembiraan memenuhi udara saat Budi menikmati kehangatan keluarga. Sebelum tragedi menghampiri mereka, Budi dan keluarganya menikmati cahaya keemasan kebersamaan, tidak menyadari badai yang akan datang. Dalam potret kehidupan yang tentram, Budi menghargai setiap momen berharga bersama keluarga tercintanya, tanpa menyadari liku takdir yang kejam. Di bawah hamparan langit malam, Budi menatap ke langit, tak menyadari badai yang menanti untuk mengubah
takdirnya. Ketenangan malam berbintang menutupi datangnya badai, sebuah awal yang sunyi dari berbagai peristiwa penuh gejolak yang akan segera terjadi. Saat badai mendekat, langit malam yang tenang berubah menjadi gelap gulita, menandakan dimulainya nasib yang tak terhindarkan, yang akan selamanya mengubah jalan Budi. Di tengah keraton laut, Budi menatap kehampaan. Semua harapan dan impiannya sirna di kerajaan laut yang penuh misteri. Di pantai selatan yang luas, keluarga Budi mengenangnya dengan cinta dan harapan yang tak pernah padam. Kenangan tentang Budi terpancar dari setiap hembusan angin dan setiap bisikan ombak, seolah alam pun ikut merindukannya. Dalam hati mereka, Budi tetap hidup, menjadi bintang penuntun yang menerangi jalan mereka di tengah kesunyian. Ombak bergemuruh menakutkan, membisikkan rahasia dari kerajaan laut yang misterius dan kuat. Laut membisikkan kisah misteri dan kekuatan. Pulau misterius berdiri dalam keheningan abadi, menyimpan rahasia Budi dan Nyi Roro Kidul yang tak terpecahkan. Ombak lembut mencium garis pantai, seolah membisikkan kisah-kisah yang terlupakan dari masa lalu. Pepohonan purba berdiri sebagai penjaga diam. Bayangan mereka menari di tanah, menyembunyikan jejak legenda yang hilang. Di kedalaman tempat tinggal nelayan tua yang tenang, keheningan tentram menyelimuti saat ia memejamkan mata dengan damai. Dalam benaknya, ia melihat laut selatan yang legendaris. Ombaknya membisikkan kisah petualangan dan misteri. Visi laut selatan yang legendaris, yang dulunya kenyataan, kini tinggal mimpi. Lautan menunjukkan sisi liarnya, dengan ombak yang tak henti-hentinya menghantam pantai. Setiap gelombang menjadi pengingat kekuatan alam yang luar biasa. Di keraton laut, Nyi Roro Kidul menatap laut dengan tatapan penuh misteri, mengendalikan segalanya dengan kekuatan gaibnya. Dalam tatapan tajamnya, laut bergelombang dan badai mengamuk, mencerminkan kekuatan tak terbatas yang dimilikinya. Dengan gerakan tangannya, Nyi Roro Kidul menciptakan gelombang pasang yang dahsyat, menunjukkan kekuasaannya atas alam. Di bawah terik matahari, tawa anak-anak memenuhi udara saat mereka bermain, tidak menyadari kekuatan tersembunyi laut selatan. Tanpa sepengetahuan anak yang suka bermain itu, laut selatan menyimpan kekuatan yang sunyi dan menjulang. Kedalamannya menyembunyikan rahasia dan perubahan yang akan segera terjadi. Kepolosan masa kanak-kanak kontras dengan cakrawala yang tidak menyenangkan, di mana laut yang tenang bertemu dengan langit dalam ketenangan yang menipu.